UMnyango wemfundo i-SNK uthi abafundi ababeyingxenye yohlelo lwawo lokufundisa izibalo nesayensi ngolwimi lwesixhosa benza kahle kulezifundo. Loluhlelo olwaziwa nge-Based Bilingual Education lwaqala ngo-2012. Ucwaningo luveza ukuthi ulwimi lwesingisi yilo kanye olwenza ukuthi lezifundo zibe yinkinga. Iqembu lokuqala loluhlelo lokufunda ngesixhosa i-Maths and Science lifunda grade 12 kulo nyaka. Ukufundisa ngolwimi lwesixhosa kuyaqhuba kwiphondo leMpuma Koloni. Ukusukela kwincwadi ukuyokutsho kumaphepha emviwo, abafundi bakwazi ukukhetha ukuba imibuzo bafuna ukuyiphendula ngoluphi ulwimi. Isebe lezemfundo ke lithi libona umahluko omkhulu kwizifundo zezibalo nezilunzululwazi kwizikolo ebezifudula zifundisa ngesingesi nezifundisa ngesixhosa kuxa kungoku. Isebe likwazichithile inxalabo zokuba abafundi abufundiswa ngolwimi lwenkobe baza kusokola xa kufuneka beye kwimfundo ephakamileyo. It's only people who assume that if you learn in your language, therefore you don't know English. You are taught English from grade 1. There's no reason that you are not going to know English when you get to varsity. And remember that we are talking about young children who must understand mathematics the same way they are doing in Germany, the same way they are doing in France, the same way they are doing in China. It's the same thing. It doesn't mean because you've learned through your language. In South Africa, we have African speakers who learn through their language and still know English, so it's going to be the same thing. Le nkqubo ke neyaqala kwibanga lesibini nelesithathu iza kwandiselwa nakwamanye amabanga nakwezinye izikolo ukuyokutsho kwibanga leshumi. Naseklasini i-participation kwi-activities. Abantwana ufuna ukuba ubanike le task but bona bebe ahead la task because they understand their language. Zindaba ezimnandi kezi kubafunde kunzima kubo ukuqonda kuqala ulwimi lwesingesi. Kumnandi uteachimesi isiyakwazi ukuphendula, yakwazi ucacisela, yenziwalela yonke into ukuziyazi. Kubanza nje ukwazi ukuqhela ndibale isixhosa nesixhosa zendisazi ke xa sifundiswa sona xa i-period yaso. Isebe lezemfundo lithi abafundi abantsundu kudala bevalelekile benganikwa ilungelo labo lokufundiswa ngolwimi lwenkobe ngethuba abo bangamabhulu namangesi befundiswa ngolwimi lwenkobe kwaye begqwesa kwezifundo. Kwindaba ze-SABC ndingubusisiwe Jemsana Mantashe ndisedutywa.